Hier, je regardais une publication sur Instagram d'un copain à moi, Laurent, sur laquelle il y avait une citation qui était plutôt intéressante, je trouve. Donc merci Laurent, c'est toi qui m'as inspiré cette vidéo. La citation était: pour donner du sens à sa vie, il faut cultiver son propre bonheur. Intéressant, hein? Dans cette vidéo, nous allons explorer ce concept qui est plutôt puissant de mon point de vue. Comment pouvons-nous cultiver notre propre bonheur afin de donner un sens beaucoup plus profond à notre existence? La psychologie nous enseigne que chaque individu possède des aspirations et des valeurs uniques. Une valeur peut être définie comme une croyance ou alors un principe fondamental qui guide, qui régit nos choix et nos actions dans la vie. Pour cultiver notre propre bonheur, il est essentiel de prendre conscience de nos besoins profonds et d'aligner nos actions avec nos valeurs. Prenons l'exemple de Sophie. Sophie a toujours été passionnée par la nature, mais les exigences de son job, de son travail, l'ont éloignée de cette source de joie. En prenant conscience de son propre besoin de connexion avec la nature, Sophie a repensé son emploi du temps et a commencé à consacrer régulièrement du temps à des activités en plein air. En agissant de la sorte, eh bien Sophie nourrit sa valeur fondamentale de connexion avec la nature, ce qui lui procure une profonde satisfaction et donne un sens renouvelé à sa vie. Un autre exemple, Louis. Louis qui se sentait déconnecté de sa communauté. En réfléchissant à ses valeurs, Louis réalise que l'altruisme, le don de soi, et l'aide aux autres sont des principes qui le guident profondément. Ainsi, il décide de consacrer son temps libre à des actions bénévoles dans un refuge pour sans-abri. Non seulement Louis aide ceux qui en ont besoin, mais cela nourrit également sa propre valeur d'altruisme, lui procurant ainsi un sentiment de satisfaction profond et renforçant son sentiment de donner un sens à sa propre existence. Ces exemples illustrent deux concepts importants pour cultiver notre propre bonheur: la connexion avec nos valeurs et l'engagement dans des actions significatives. Lorsque nous agissons en accord avec nos valeurs les plus profondes, eh bien, cela a tendance à renforcer notre sentiment d'authenticité et de satisfaction personnelle. En identifiant nos valeurs clés et en nous engageant activement dans des actions alignées sur celles-ci, eh bien, nous cultivons notre propre bonheur. Sympa, non? Cette citation nous rappelle que notre bonheur ne dépend pas uniquement des circonstances extérieures, mais plutôt de notre attitude et de nos propres choix. J'ai plaqué au mur de mon cabinet depuis de nombreuses années une citation de Sénèque, un philosophe romain, je crois, qui dit: ce n'est pas parce que les choses sont difficiles que nous n'osons pas, c'est parce que nous n'osons pas qu'elles semblent difficiles. Nous avons le pouvoir de choisir notre interprétation des événements de la vie, de donner un sens et de trouver le bonheur même dans les moments les plus compliqués ou les plus difficiles de notre existence. Pour donner un sens authentique à notre vie, nous devons cultiver notre propre bonheur. Cela implique d'identifier nos valeurs fondamentales, ces principes qui guident nos choix et nos actions. En prenant conscience de ces valeurs et en nous engageant activement dans des actions alignées sur celles-ci, nous construisons un chemin de bonheur qui est unique pour chacun de nous. Prenez donc le temps de réfléchir à ce qui est important pour vous et à investir consciemment tous ces aspects. Que ce soit la nature, que ce soit les gens autour de vous, que ce soit la créativité ou toute autre dimension qui nourrit votre âme, cultivez votre bonheur en accord avec vos valeurs. N'oubliez pas que la quête du bonheur est un voyage d'exploration et d'évolution constant, permanent. Alors nourrissez-vous de vos passions et vivez une vie épanouissante en cultivant votre propre bonheur.